Сәлам. Хәерле көн, дуслар. Һеҙҙе йырлы моңло сулпылар тапшырыуында виртуаль алып барыусылар Розалия Һәм Тамян сәламләй. Без бүген дә Сулпылар балалар эстрада йырдары бәйгеһенең финалистлары менән якындан танышыуды дәвам итәбез. бергәләшеп уларҙың беренсе турҙан алып финалға сасығыштарын йәнә ҡарап сығырбыҙ. Әйе, һәм бәйге барышындағы үҫештәрен күҙәтербеҙ. Беренсе турҙа ҡыйыуһыҙ ғына, оялып ҡына сығыш яһаған ҡатнашыусыларҙың киләһе турҙарҙа нисек асылыуын ҡарау ҡыҙыҡ бит. Ә финалда инде улар барыһы ла ысын артист кеүек ҙур сәхнәлә йырлайҙар. Сөнки сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Ҙур сәхнәгә лә тәү аҙымдар тап ошонда башлана. Тап шулай, ә без бөгөн Сулпылар 2023 балалар эстрада йырҙары бәйгеһенең финалсыһы Айһылыу Закированың сығыштарын ҡараясаҡбыҙ. Айһылыуға 12 йәш, 5-нче синыфта уҡый. Буш ваҡытында музыкаль мәктәпкә йырға һәм фортепианоға йөрөй. Сулпыларҙа мин 2-нче тапҡыр ҡатнашам. Ул миңә ҙур тәжрибә бирҙе. Беренсе урыныма мин бик шатланам. Айһылыу спорт менән дә яратып шөғөлләнә. Киләсәктә медицина өлкәһендә эшләргә хыялланам ти. Сулпыларҙа ҡатнашыуыма бик ныҡ шатмын ти. Хәҙер һеңлеһен дә ҡатнашырға саҡыра ул. Бик күп конкурстарға ҡатнашырға яратам. Әгәр енһәм, бик шатланам. Сулпыларҙа 2-нче тапҡыр ҡатнашам. Әле дә бик дулҡынланам. Изге әсәй тигән йыр алып килдем. Бар әсәләргә сәләмәтлек теләйем. Изге әсәй, мөҡәдәс йән, күпме йырҙар һиңә яҙылһа. Йән түрәнем, саф йөрәктән, дан йырлайым һинең назыңа. Ярамаҫһын йыраҡтарға, ҡарлуғастай кебек ҡағынып. Бәхет бирһен, шатлык бирһен, йыраҡларына ҡағынып. Әсәйем, әсәкәйем, иң ғәзиз кеше, донъя яҡтыһын һин биргәнһең. Ғүмрең юлындан фәрештәм булып, бер Хоҙайҙан ахры килгәнһең. Бер Хоҙайҙан ахры килгәнһең. Донъя йәмен, йәш үтәмен, тик һинән тәм миңә бирәһең. Борсолдарым, ҡайғыларым, йәнең менән тыя беләһең. Илһам бирһен мөһәббәтен, ҡояш кеүек йылыта йәнең. Һин дә өзөлөп яратыусы, донъяларда булырмы тағы. Әсәйем, әсәкәйем, иң ғәзиз кешем, донъя яҡтыһын һин биргәнһең. Ғүмрең юлындан фәрештәм булып, бер Хоҙайҙан ахры килгәнһең. Бер Хоҙайҙан ахры килгәнһең.
Айһылыу изге әсә йырын бик хисле итеп башкарды һәм жюри йөрәкләрен әсир итте. Әйе, жюри әгъзалары иң югары баһаларын куйды. Үзләренең теләкләрен әйтеп, икенче турда тагы ла матур йыр менән көтеп калабыз дип әйттеләр. Икенче турда ла сыгышы бик хисле, матур булды. Әйдәгез караек. Минең өчен йыр ул матур дөнья. Сәхнәлә үземдә иркен тотам, күңелемдә биреп йырларга тырышам. Мине әсәем йырларга өйрәтте. Ул бик талапсан, үзе матур йырлай. Уның исеме Закирова Алия, Фарид кызы. Әсәем мине кескенәдән үк йырлата ине. Сөнки күргәндер минең сәләтемде. Сәскәлегәй матур болын, тоя алмайым һокланып, әйтерһең лә үсеп барам, толпарыма атланып, абына күрмә балам тип, әсәй назлап елмая. Рәхмәт әсәй, алып инең йырлы моңлы дөньяга. Пара-па-пам-пам-пам-пам, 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 па-па-пам-пам-пам-пам. Вакытларды ашыктырып, тидерәк күзгә килә. Салават күпере аша, йөгереп үзгә килә. Абына күрмә балам тип, әсәй назлап елмая. Рәхмәт әсәй, алып инең йырлы моңлы дөньяга. Бәхет ишектәрен асып, каршылай мине дөнья. Киләсәктә миндә һине күмермен даңгымылга. Абына күрмә балам тип, әсәй назлап елмая. Рәхмәт әсәй, алып инең йырлы моңлы дөньяга. Рәхмәт әсәй, алып инең йырлы моңлы дөньяга. Рәхмәт. Эй, молодец. Киләсәктә минең зур виртуаль шкаф була. Уның эчендә мин теләгән күлдәктәр төшерәм дә ысың барлыкка сыгарам. Шулай итеп, сәхнәгә йырлаганда һәр сак яңа матур күлдәк буласак.
Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Айһылу Закированың сыгыштарын каранык. Окшагандыр дип ышанабыз. Һәр адна без яңа финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларны карарга онытып куймагыз. Бүгенгә без һезнең белән хушлашабыз. Һезнең менән без виртуаль алып барысылар. Шухигет Тамян, Һәм Хылыукай Розалия булды. киләһе аднага тиклем. Хушыгыз!